Do you celebrate Nyokum? No, I don't celebrate. I celebrate with Jesus. अगर न्योकुम है तो निशी है, आपको क्या लगता है आप निशी नहीं है सर? ये गलत है। हम जिंदा है तो भी निशी होगा। मेरा सोच निशी में होना चाहिए। न्योकुम सेलिब्रेशन करने से निशी नहीं होता है। कहीं भी कहाँ लिखा है कि आप ये कोई ट्रेडिशन को मानेगा तो वो निशी होगा या नहीं? Who says it is wrong? If you are born again, you should get ready to go to the heaven. That is also with जिंदा जाना चाहिए, क्योंकि my God, my Father has promised us. अरुणाचल का चीफ मिनिस्टर के लिए, अरुणाचल का गवर्नमेंट के लिए हम प्रार्थना करते प्रभु हालेलुया। और इस कॉन्स्टिट्यूएंसी का प्रोफेसर ऑनरेबल ओमरे आले मिस्टर बालो राजा के लिए हम प्रार्थना करते प्रभु हालेलुया। बालो राजा को आपने आपका बेटा बनाया, आपका परिवार बनाया, प्रभु उसके लिए भी हम आपको धन्यवाद करते प्रभु हालेलुया। So sir, today you had witnessed the Silver Jubilee celebration of Kyambang Baptist Church. How was your experience? It was a wonderful experience, and I feel God's presence. And today's program is the blessed for this village, and as well as those who believers of the Jesus, those who came there. For them also, it is a blessed program. Sir, as you have came far away from Bordumsa, what they have given to you, and as a leader, what you have given to them?